Iqbayliyen, tiqbayliyin, azul fell-awen, anda ma tellim, anda ma tettilim. Tarbaɛt taɣelnawt taqbaylit n ddabex uḍar attan ad turar taqbuct n umaḍal la CONIFA di London. Ineɣmasen n tlelli di tmurt ɛellen akk umi zemren, s yiɣil-nsen, tissaɣ-nsen, qublen ipulisiyen, qublen iǧadarmiyen, ttwaḥebsen, uzzlen i wakken ad ceyyɛen arrac-ayi ad uraren. Ihi tura kenwi, a Leqbayel yellan deg umaḍal, yewwi-d lḥal i wakken ad ten-tɛawnem s tedrimt, s l'internet GoFundMe, i wakken ad tɛawnem arrac-ayi ad uraren taqbuct-ayi n umaḍal, ad salin annay-nneɣ, ad salin leḥrama n teqbaylit, ad salin iseɣ n teqbaylit. Ttkel fell-awen, d taqbaylit i d-issawlen, rret-as-d awal. Tanemmirt.